Ofisina sira iha kapitál Dili ne'ebé besik dalan ninin, prontu koopera ho governu hodi taka. Relasiona ho preokupasaun reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'ebé husu governu atu taka ofisina sira iha dalan protokolu sira iha kapitál Dili, tanba fó imajen la di'ak. Na'in ba ofisina sira iha dalan protokolu husi Aitarak Laran to'o Comoro Kampung Baru, triste ho lamentasaun husi reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e, tanba ofisina hirak ne'e harii ho sira-nia osan rasik hodi sustenta família. Maske nune'e, na'in ba ofisina hirak ne'e mós prontu atu koopera bainhira governu foti desizaun atu taka. Nu'udar negosiante, nu triste tebes, maibé hanesan timoroan ami koopera ho governu para atu halo dezenvolve iha ita-nia nasaun ida-ne'e atu ba oin. Ami bele koopera ho governu, ami bele sai ba fatin ne'ebé mak di'ak, ami bele loke fali iha fatin seluk ne'ebé mak ami sente di'ak. Se dala oin mak ida taka, ba fali kotuk, ita bele buka fatin, ami laka fali ida. Ya, anggap biasa, merkadu bengkel. Balu ka, kali iha be, ema nasaun ka, bengkel ketak, hotu-hotu bengkel hotu de'it. Ne'e bele. Se Estadu mai ko'alia, ami koopera. Ami só halo tuir Estadu nia hakarak. Aleinde ne'e, traballadór Roque dos Santos husu governu atu kria uluk kampu servisu ba timoroan sira antes atu taka ofisina sira iha kapitál Dili. Taka bengkel ne'ebé mak iha estrada ninin atu loke dezenvolvimentu iha ne'e, maibé ami nu'udar traballadór, ami hakarak husu ba governu, wainhira taka ona bengkel, harii fatin di'ak ida mai ami iha ka lae. Ami hakarak mak ida-ne'e de'it. Kuandu taka ona bengkel, ami traballadór atu servisu fali iha ne'ebé. Tuir planu, governu da-sia sei kontinua halo alargamentu ba dalan protokolu sira iha kapitál Dili, atu nune'e kapitál Dili bele sai sidade ne'ebé kontroladu. Ekipa kobertura, GMN.